Samskipti hernámsliðsins við kvenþjóðina var til árekstra. Fyrir margar ungar stúlkur opnuðu kynni við hermennina möguleika á nýjum lífstíl og öðlast margháttar muna sem þeim þótti eftirsóknarverður. Þó nokkur konur giftist hermönnum og flutti með þeim til Bandaríkjanna eða Bretlands og eignust þar heimil og fjölskyldu. En í öðrum tilfellum eru samskipti kvenna við hermennina stúlkunum til lítilla gæfu. Þetta var kallað ástandið. Hér sjáum við dæmi á því. Ding! Áfengisneysla var talin eiga drjúgan þátt í örbirð alþýðumanna. Gótemplarareglan taldi ekkert annað duga í baráttunni við Bakkus en algjört bann á neyslu og sölu áfengis. Árið 1908 var áfengisbanni samþykkt í þjóðaratkvæðagreiðslu með talsverðum atkvæðum. Nokkur umfjöllunartími var gefinn og tóku bannlögin gildi árið 1915. Ýmsar brotlamir voru á framkvæmd bannsins. Læknu var heimilt að skrifa út lyfseðla á áfengi og var slíkt brennivín ýmist kallað læknabrennivín eða hundaskammtar og báru menn því við að þeir hygðust nota það til að hreinsa bandorma úr hundum sínum og lækna kýr sínar. Jóna mín, sendu næsta inn. Ok, takk. Góðan daginn, getur fengið lyfseðla upp áfengi? Já. Nú erum stöðjó Guðríði Gestóttir og ætlum að taka viðtal við hana tísku dagsins. Sæl, hvernig finnst þér tískuna? Minnst þetta orðið algjört rugl. Stelpurnar eru bara í einhverjum víðum pilsum og hoppandi og skoppandi út um allt. Þetta á bara að vera eins og hjá mér og hjá öllum í gamla daga. En nú áttu dóttir þessum aldri, klæðist hún svona og hvað segir það við því? Hún gengur víst í svona, ég reynin að kenna það sem ég fekk að gangi og það var mjög síðmennilegt, en hún vill fylgja þessari tísku. Hvað heldur af öllu þessu? Ég held að þetta bíttlæði hafi öllu þessu öllu. Og getur þú gert eitthvað til að breyta þessu? Ég held ekki, þetta verður bara að vera svona, allir það ekki? Já, þá veitum við það, einhver lokaorð. Nei, takk. Takk fyrir. Já, ég hann einu og kók með lakrísu. Já. Gjörðu svo vel. Takk. Hvernig finnst þetta bíttlæði? Finnst þetta ekki góð? Minnst þetta ekki góð. Þeir eru alltof mikið að spilla menningunni. Minnst bara fáránlegt hvað var að setja út á okkur þetta grúlingana. Minnst þetta fínt að menningin á ekki að þróast svona. Rétt eftir aldamóti 1900 barst nýtt undratæki til landsins. Það var vél sem varpaði upp á hvítt tjald myndum sem hreyfðust. Ekki leið lengur þar til kvikmyndasýningar og voru orðnar einhverjar alvinsælustu skemmtanir sem búið var upp á hér á landi. Það komið að það sem allir hafa beðið eftir. Stúlkur og piltar geta notið drauminn rætast og sé ræmi hinnu nýja kvikmyndarhúsi, Gamla bíó. Fyrsta íslenska kvikmyndarhúsinu. Við tökum hér að tala Ásu Signý Helgadóttir. Sæl Ása. Hvernig er nú tilfinningin fyrir fyrstu bíóferðina? Heyrðu, þetta er bara frábært. Bara búin að hlakka ótrúlega mikið til og bara spennandi. Ertu í fylgjum fullorðnum eða ertu bara einn? Nei, mamma mín og pabbi eru með mér og þeir buðu alltaf um og afa og svona. Þetta er spennandi. Þetta. Hvað kostar í bíó núna? Það kostar 12 krónur. Ég er búin að safna lengi fyrir þessu. Og heldur þú að komið til með að þú fara oft í bíó eða? Nei, svona einu sinni eða tvisvar á ári. Bara lengi að safna fyrir þessu svo. Já, sérstakt. Þeirra, það segir bara góða skemmtun. Já, takk fyrir það. Kæmna. Hvað varstu gömul þú bjóst í braggakarfinu? Mér er sagt að ég hafi verið 3 mánaða þegar pabba og mamma fluttu þangað. Já.
Og þau skildu svo þegar ég var á fyrsta, eða sem sagt, áður en ég var láskumul. Og ég átti heima þar þangað til ég var 15. Og fannst þér erfitt að búa þarna? Nei, mér fannst það ekki. Ég fann ekki, eins og ég segi, ég fann ekki fyrir þessum óþægindum sem að margir tala um, sko, sem að... Svona engi fordóma. Nei, ekki gagnvart mér, sko. Nei. En það veistu, fyrir hverja braggakörfin voru byggð? Það var fyrir, hérna, fyrst og fremst fyrir breska hermenn og ameríska hermenn sem komu hingað og strísarum. Og það stóð aldrei til að þetta yrði notað sem íbúðir, en svo var svo mikið heimils, nei, hérna, húsnæðisleysi hérna í bænum. Og svo rosalega ásókn utan á landi af fólki sem var að flytja í bæinn. Að það var tekið þar á það að gera sem sagt þessa bragga upp og leifa fólki að búa inn. Já. Og það var bara þangað til, já, það var ekki fyrir en eftir 1960 sem að, 1965 sem að var farið svona hugaði að fara að rífa þessa bragga. Það var mikið hermennan í kring á meðan ekki varst það. Nei, þeir voru allir farnir, löngu farnir, sko. Þetta var tekið í gagnið eftir að þeir fóru hérna. Já. Getur þú sagt okkur frá einhverju sem gerði fyrst með að bjóst þarna? Var einhverju sem manst mikið eftir? Ég, það sem mér er eiginlega minnistaðast var hvað kviknaði oft í. Og hvað maður fór oft út á nóttinu og horfði á braggana brenna. Og stóð í ljósum logum bara og brunni alveg bara, alveg til grunni. Finnst þetta að það hafa verið góð lífsreynsla að hafa verið uppi á þessum tíma? Já, mér finnst það. Ég held að maður hafi ekki, mér finnst ég ekki hafa borið neitt skaða af því. Nei. Hvað varstu gömul þegar þú fluttir úr Bragganau og hvert fluttir þú þá? Ég var nýfermd, ég var ári eftir ég fermdist, 15 ára. Já. Og þá fluttum við vestur í bæ, í gamalt timburhús, sem við fengum leigt. Já. Var það í hérna Breiðholtinu? Nei, vestur í bæ. Já, vestur í bæ. Bakkast í átta. Átta. Það er búið að rífa það líka. Finnst þér mikið að hafa breyst síðan þú varst lítil? Já, mjög. Alveg ofsalega mikið. Hvernig? Ég er bara öllu leiti, sko. Það er bara, maður, sem sagt, hafði náttúrulega, þetta var svona, já, náttúrulega fátækt og maður gat ekki, sko, fengið að vera í kannski því sem maður langaði til. Já. En svo í skátum eða einhverju sem kostaði peninga eða íþróttum. Já. Ekki eins og í dag, sko, sem þykir alveg sjálfsagt og maður gat ekki fengið að fara í að læra hljóðfæri eða... Nei, það er náttúrulega bara allir í svo leys. Því að mamma hafði ekki peninga í neitt svo leys og maður þurfti bara sagt að sér við það. Já. Já. Þá voru spurningarnar búnar. Var eitthvað annað sérstakt sem að vilt segja? Mér fannst svona, eða mér finnst núna þegar ég hugsa tilbaka að það hafi mjög margir krakkar sem að voru svona í kringum hann átt, sko, miklu erfiðar heldur en við. Já. Vegna þess að það voru kannski óreglusemi og alls konar vandamál og það var ekkert hirt um að hérna, þau stunduðu skólan vel eða neitt svo leiðis. En það var rosalega mikill ægi heima hjá okkur. Mamma var rosalega ströng og rosalega akkurat. Og við bara komumst ekki upp með neitt, sko, annað heldur en bara stunda það sem við vorum í mjög vel. Já. Og
það skilaði sig líka. En það var fullt af krökkum en það sem voru svona alveg, eins og ég var að segja sko, það voru kallaðir tossar í gamla daga, svona krakkar sem lærðu aldrei neitt og það var aldrei spáð neitt í það heima hjá þeim sko, hvað það var að gera. En mamma var rosalega svona ströng á því sko og það hefur kannski verið fyrir það að hún náttúrulega sjálf fekk ekki nema að hún fekk að vera tvo vetur í skóla á sinni ævi og ég held að henni hafi alltaf svifið það svolítið og ekki vilja náttúrulega að við lentum í þeim pakka. Það var hún alinn upp í svo stóru systkinahópi og það var náttúrulega ekki hægt að lifa þeim að og það var engin þeirra sem að í rauninni mettaði sig neitt sko. Já, ok. Og þurftu bara að fara heima þegar þú voru bara fermingu og eitthvað sko. Já. Hér er yfirlitsmynd úr Laugarneskampi. Yfir sem sagt braggana og leiksvæði sem að við höfðum þarna sem var svona hálfgert tún sem að kom niður af bílinu sem hétt Laugarnes og stóð þarna upp á hól og var mjög frægt bíli á sinni tíð og við vorum ofboðslega duglega við út að leika okkur alls konar leikjum. Og svo var svo merkilegt að það voru allir alltaf svo fínir, það voru allir alltaf sem fóru í, maður fóru alltaf í spariföt á sunnudögum. Maður var aldrei sko í hefða sömu fötunum festas og um helgar, þá fór maður alltaf ykkur fínar kjóla og... Eins og þessari hana mynd. Já, það voru allir ægilega fínir alltaf. Mamma var alltaf að sauma á okkur einhverja svona rosalega fína kjóla og við vorum alltaf alveg rosalega fínar. Það var svona metnaður. Já. Að vera sko ekki, að það sæist ekki á manni hver maður rétti heima. Mm.